Sayang. Dari Dapolan rombongan Sumarak Talawi, katilah Inel sana bulek, kato bajawek gayuang basambuik, lah ka patuik Inel ka jadi rebutan, sabab malam itu kukuak rancak ragi manggilo pulo, sadang mamandang Dapolan lai sanang, kuno ko dapek mambaok ka Danau Kandi mandi pagi baduo keceknyo. Pasal dari Dapolan Sumarak Talawi, naiak Inel sana bulek. Ya, sakali lai askok jo rombongan dari Balimbiang bakawan-kawan, tando tindak barubah nak barigigit putiah, samo dalam baa lah duduak kito. Salamaik datang. Kalakuak sayang. Panjang bana jambang Dapolan malam kini, agak ragu den nai ko mamandang. Jikok hanyo bajadi jo Dapolan kini, jambang bisa untuak ka pamenan. Memang dia yang paling tampan. Oh. Tapi dah, sayang. Darinyo Dapolan, kato bajawek gayuang basambuik, mangkonyo dek indak bacukua-cukua jambang ko Inel, iyo untuak itu ka gunonyo, salain untuak pamenan Inel, untuak ka pilek pitunang di Inel pai balindang. Pasan darinyo, Uda Polan Sumarak Talawi, katia sana bulek yang, bialah pakai ayamnyo. Baron 99, selamat datang, Baron. Rancak langik cangkini mampapanjang. Minta jambang lapang Polan katigo alai. Untuak ka pirek mandapek laki urang. Memang dia yang paling tampan di antara. Oh, kiri. Dari Nyo Dazal, kalau tipak Dapolan lah jaleh nampak je lah ampia sampai niaiknyo ka bakeh Inel. Dari Dazal Pagodo Baru Sumarak Talawi, kawan sirah jalan dek Dapolan, tika pulo dek nan di tangah, nan barambuik sainggo bau. Sabab malam itu, kalau buliah pintak jo pinto, bari luri pulo Dazal batanyo, sia namo adiak, di ma kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Sabab malam itu, mangko batanyo Dazal malam kini, tak kenal maka tak sayang, keceknyo. Naiak nan di tangah. Sabanta, sabalun nan di tangah manikah. Darinyo Bang Dodi, Mak Saril, pambaru kito dari Saruaso dipapanjang lagi ko, tantang salam kanangan basamo lai hadir samalam kini. Sasudah nan di tangah, tolong tikam pulo dek nan di sabalah, tumpang mayak. Pasan darinyo, Bang Dodi, Mak Saril, duo sajalan. Kalau belum bisa aku mendapatkan, oh, bagai tampan yang menjadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang dia yang paling manis di antara pria yang manis. Aku memang merasa heran. Salah tadi, ya. Dari Nyi Rombang Sitako Aia Putiah, Bang Zul Caniago bakawan-kawan, manompang riak jo galombang, jo kandaknyo Bang Dodi sabanta ko, Ella manikam. Jadi, duo panagak nampaknyo malam kini. Dari Bang Dodi, sarato dari Sitako Aia Putiah, yo Ella jo Katih. Sabab di caliak depan padang dari Bang Zul, sumangaik bana Ella malam kini. Apo gerangan yang terjadi? Dapek uda baru atau dapek adiak baru? Pasan dari Nyi Sitako Aia Putiah. 99, Baron bakawan-kawan, dan ado pulo di dalamnyo, papanjang lagi ko manumpang di Jegja. Ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo, sudah pun kito badulu bakudian, namo kikek jadi sinan juo. Lanjut lagu dipapanjang. Askok, bako, askok, ka bajapuik pulo kalua, mako ka dalam ko. Ha? Baragina kayak putih di askok kini, ha? Kalau belum bisa aku mendapatkan pria tampan yang menjadi rebutan, baitu bana Askok Boy ka dibaco. Elok ka dalam dek abang malam iko, jikok ndak ka dalam den japuik kalua. Baitu bana samalam ko, bataruih ka arang abang indak baa, bedo mangicia den tau juo. Oh, sabanta. Kalau barampik sabalah kamari, lah samo kito danga kukuaknyo. Tarikang pulo nan di sabalah tukang saluang, rintang duduak manakua-nakua sajo. Dicaliak-caliak, indak ado gadang, tapi bak kok barek juo. Panasaran pulo Dazal. Awi dibueknyo, eh. Pasal dari Dazal. Oi, Dek Dazal, Dek Dazal, kan lai datang. Dari Talawi Dek Dazal lai tibo. Asa dapek lah tanjuang batu bamandang. Labiah baraso Dek Dazal mamakainyo. Lai datang bakawan-kawan, kakandak dibari uang, bara bana ka manggantikan, tampak nan lah barusak juo. Nan dek pagi-pagi ni kue ka pulang, buliah pulang kini ka dalam pulo. Asa dapek datang doa mato mamandang, labiah baraso oi kami nan punyo. Oi dek Pak Guru usah bamaluang, dek papayah lah bakitu pulo. Tabuik baniaik, oi nak ka gunuang, oi nan dek ameh bangkil batulak juo. Kalau belum bisa aku mendapatkan, oh pria siapa yang menjadi rebutan? Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan aku perjuangkan. Ya, dari Bang Ipar, rombongan Tambangan Padang Panjang, pacak mangisi iriang jalan, dipapanjang lagu niko. Niat ati bagoro sampai sudah, tapi bak lah mangatokan, dek di Padang Panjang, lapek Bang Ipar sadang tabantang pulo. Dek cinto kabakenyo. Nah, Rajo Kuniang malam kini batinggakan lapek di Tambangan baturuik di siko, ya. Makonyo siriang jo lagi ko, dulu satapak, kudian rekan-rekan agak semiang kikeknyo samo sajo. Terima kasih Bang Ipar. Kami lapeh suci muko nan janiah, salamaik kado ka tujuan, sanang-sanang kami tinggakan. Lanjut. Iyolah, nak panjang pulo ka lagu niko, saketek ka sabari bacacah, banyak ka sabari bambuak, ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito ambiak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Kito angkek.